A nung lam koi ciang om ci ung en phot ning in ah, nong muh ding un hih lam zong vak phei zel ning ei maw. Hih teng peuh pan hong gen leng peuh zong a lem zaw mai tam maw, no lang mu lel nai ciang un a mate. In ah, pen hih lamah koih zaw in ah, dan lem zaw in teh, no, zawl no hua lamah, no tu leh kihei phei zaw. Aw, ngah lel mate. A masa in ah, hih lai-ah KLZBC M te tawh hun manpha zang thei dingin cidam thahatna hong pia i biak Pasian tung lungdam ka ko hi. Nung, tua bek hi lo in ah, hih lai-ah siapa kia dingin ah ka Pa Kam Tawng hi in ah, siapa le upa makaite, sia siamahte in ah kithuahkhop theih nading hun pha hong pia na hih man un ah lungdam hong ko ing. In, ka sermon koihna lem lo ahih man, ka sermon note en lo in thu hong gen ziau mai ning in ah, a suak bangbang ci mai ni ei maw. Phamawh kei mate. Vik suk lel ni ei. In ah, ka Lai Siangtho bel hi dan. Aw, hih takah, pil si e aw. Ka tuang kha pil pian ei tua pen. In, a zawh hi dan ka sangsak tohna pen, dena pen Pa Kam a ding kibawl hi in ah. Kikim lian lo ka hih man un ah, Pasian in hong bawl bangbang hi in ah. Khasiat theih ki-en, hazat theih om kei cih khat zong gen nuam hang ei maw. Lai Siangtho i tawi le Rom a lian 12, a neu 1 pan 2 tuzan i sut ding hi in ah, Rom a lian 12, a neu 1 pan 2, kum 50 tunglam siah a dingin ah Zawmah a lian 12, a neu 1 pan 2 hong hi ding hi. Nunglam ko pawlpi ah Thessalonica a lian 1 pan a tawp dong, nihna dong, a neu 1 pan pansuk ngetnget in sutsuk in ah. A picing khinte a dingin ah Thessaloni ka cih leh pawlkhat tha ngah lua maw. Ni in ah, Thessaloni hun lai-a a nungta kha pawl a dingin ah, a khangham hi ta uh cei cih khat hong gen nuam ing ei. Na kikhangnosak pian uh leh. Tua lo, tuzan Topan thupha hong pia in ah, hih lai, i laibu Khristian leitung a khelthu bulpite cih laibu kong bawl uh a, hih pen ka laibu masa pen ah Jesu khutma pen ah, Khristian tangthu, Topa Jesu in ah leitung tangthu, secular influence hi ding maw, tua ei gambel khawng, nitum gamah i va pai theihna khawng, America, US khawng, Europe khawng i tun theihna pen, Khristian upna in ah amau i lungtang na zel khin ahih manin ah, cikmah a theih ngei lohte nangawn uh pen amau gam mi suak dingin ah gallu la nawn loin hong lak theihna pen uh tapidaw a suah man uh hi cih bangin ah, tangthu, tuma kum 2000 sung tangthu ka sutna hi in ah, tua lai-ah ka genkhak khat ah, Max Weber kici Pasian um lo sociologist, kei ka bachelor ah, university ka kah lai-in ah social psychology ci ding maw, sociologist, tangpi tangta thu ngaihsut zia le philosophy sin ka hih manin ah ko sinna ah kinak sin mahmah Max Weber kici pa in ah, nitum gam pen nidangin ah 1516 ma dong pen Sen gam sang zawngzaw hi ve. Hong maisak unla, nungkal Nilai ni pan thugen tuni dong khatvei zong khawl nai lo ka hih manin ah, tuzing ka thawh le ka khuang sik pian in ah, hong maisak unla, nidang zah kong kiko lala zawh kei le zong hong tai lo zaw ding ka hih man no hamphat hi zaw kha in cin maw. Hi in ah, kong ana manin ah le, Pasian sungah i ki-it manin hong ding teitei ka hi a, zing ciang zong, hun sawt i zat zawh kei le zong, kammal bangzah hiam genin tua zawh ciang dotna le dawnna hun khawng zangin ah mate, dotna na neih bangbang khawng kidawng hiathiat le zong, kia ding zong lem zaw kha ding hi. In ah, tua Max Weber in ah, 1517 ma dong pen, nitum gamte pen Sente sang zawngzaw hi napi in, thakhatin tua khit ciang hong hauh zawk uh pen bang hang hi ding hiam cih hih Pasian um lo mipil atheist khat in hong sut ahi ve. Tua aman hong kanna ah, aman a laibu in hong gelh in ah The Protestant Ethics ci in ah, 1517 khit ciang pawlpi siansuahna Martin Luther te, John Calvin te, Melanchthon te, Zwingli te in ah hong pat ciangin thakhatin ah nitum gam pen hong khangto hi cih hong mukhia in ah. Tua pen Sente in zong pen amau research ah, amau kanna a muhkhiat uh pen Nitum gamte 1517 khit panin a biakna uh hangin ah Sente thakhatin amau sang kiniam zaw hi ci. Tamai history lunglutna mu le sim le uh cin, 1517 Protestant Reformation hun matan pen, pawlpi siansuahna, pawlpi puahphat hun matan pen Sente tembaw gol zaw, a thaute uh hoih zaw ahi ve. A zaw thakhat a nitum gamte hong khantohna pen Protestant-te i theology hang hi cih Pasian um lote nangawn san zia hi a. Tua sungah bang tengin nitum gam khel hiam cih ka kan ciangin ah tua Protestant theology thu up bulpi, Roman Catholic ahih kei leh Eastern Orthodox na hih kei naknak leh, AG na hi a, EBC na hi a, Tuiphum na hi a, Seven Day na hi zongin ah, na san teitei ding thu nga, ei a dingin a leitung a khel thu nga ci-in ah tua teng pen. Tua le kei nuntakna le kei nuntakna ka theology nakpi takin hong huzap John Wesley le John Calvin a, amaute gel bang bel a kibang het lo nih hi napi in ah ken amau a hoih ka sak tuak gawmkhawm in ah, tuate kong luikhiatna ahih manin ah, a deihna mu le den ciang tawp ciang hong ki lei theih ding tam lo, khat bu khat 30 in om in ah, lei theih ding tam lo om ahih manin ah, na na la le uh cin cih hong ngen nuam ing ei maw. Hiam makaite in hong zuaksak kha in cin. Bu 2000 kikhen in ah, nung kha in tu in ah, hih kong tawi teng uh, bu 50 hiam hi in ah, tuzan in a bei le a bei siang ding hi ta maw, bu 2000 teng. Hi in ah, tua ahih manin ah 50 hiam hong tawi ung cih khat, 50 pha lai tam maw, zawlpan thei kha in cin. Tua lo, hih lai-ah U Niang, aina, Rachel Niang, Helen Niang, bel amah gamla pek pan hong delh in ah, Instagram ah hong hopih khin ahih man, ama ding bel a tuam khatin hong puak ing in ah, lungdam mahmah in ah, aman zong gamla pek pan hong delh ahih manin ah, tua lo dangten den ciang la thei ding hi hang cih khat hong gen nuam pak ing ei maw. Hih laibu a deih kha zenzen, a uk a lunglutna mu leh cihna hi ei. In ah ken Zomite pen lai sim minam hi lo hi hang cih pen zuaupi hi, sim lua hi hang, bu 2000 pen kha nih sungin beisak zo i hih manin ah lai sim khang hi ta hi hang a ci hi ngei. Maw, lai sim khang i hih leh bel a khangto khang hi ziau ding i hih manin ah, a khangto khang dingte khangah Pasian na sem kha ka hih manin ah hampha angtang kisa mahmah ing ei. In ah tua khang i tun theih nadingin ah i mai-a tampi in a phukhin siate zong ka zahtak a, Topa in amau zong thupha hong piaksak hen la, ei khangthakte in zong nakpi takin ah Pasian mizatsate liangko tungah dingin ah Topa in nakpi takin tai ding hi hang ci-in ah thang pia nuam ing ei. Ahi zongin ah siate huhna danin nong leisak loh ding hong ngen nuam ing ei aw. Topa thupha tawh huh kisam ngeungau lo hi ung cih khat hong gen nuam pak ing ei. No kong huh nading uh, Pasian tawh na kinaih sem nading uh, thu na theih sem nading uh, kong huhna un kong gelhsak uh hi in ah, tua ahih manin ah ko huh nading hi lo zaw in no hong kihuh nading ahih manin ah, kisam na sak uh leh na na lei ding uh hong ngen nuam ing ei. Ei mite pen siate huh nading peuh in a laibu leisak ni khawng kici thei in ah. Tua hi lo zaw hi, ko no hong huh nuam uh a ka gelh uh hi zaw hi cih khat hong gen nuam ing in ah. Tua zawh ciangin ah, ka neu lai un ko siapa Sia Khup Za Go in ah, siate huh nading a laibu hong kileisak, inn zep nading a laibu hong kileisak ciang zong phadawm lai, Damkam Bazar kici khat om in ah, ei mite i meh zuakna zi Tahan zi dan pian khat om in ah, tua takah meh lei dinga ka pai leh nupite in meh tun nadinga na zang ta lailai ci e maw. In ah tua dingin bel hong na zatsak sam kei un ci-in ah hong ngen nuam ing ei. Ok, guai na dam uh hia? Dam maw? In ah ko pawlpi ah Melbourne ah Cross Vision Church ah kei ka din pulpit ka din toh ciangin ah minute 1 ta ka hihsak zel om in ah, tua pen hong hihsak ning in ah, na kiang ua tek na hopih un la, mi khat set kan 30 bek pau ding maw? Nang bek pau lo ding. Na kiangate zong pausak ding. Tukal Pasian in na lungsim ah bang la hong suaksak a, bang Lai Siangtho mun tawh hong hopih hiam cih na na kiho pak vua le. Hopih lohte bel den ciang gen ning ei. Na kiang uate zong pausak un maw, no bek hi lo. Ok. Tukal tawntung la maw, Lai Siangtho mun tawh maw, hopih loh na hih leh bel keu pha mahmah hi ding cin a. Lungdam bawl ciang mei lah dingin hong kizang thei ding hi cih khat zong kizasak khol a ngei maw. Rom a lian 12 a neu 1 pan 2, Tunai nawng tua ciang ciang a tua mai na hiah ka zawlpa, kei ding ka lawm hoih Tang Sem hi in ah, amah Samuel hi in ah, Sem ci in ah tomlakin kisam in ah, ko sangkah lai zong Shillong ah kah khawm in ah, tua zawh ciangin ah Lai Siangtho zong sin in ah ka nih un ah tun Pasian na sem in ah kizui in ah, amah Word for the World kici Lai Siangtho let international organization khat ah Southeast Asia ah coordinator sem in ah, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam ci khawng ah mi pau sinin Lai Siangtho a lette i sia. Ci ni, aman let lo, tua lette i sia. In ah amah tha pia, tentan pia in ah a zin kawikawi hi in ah, nungin zong tua zinna Malaysia bang pakin ah tutung zong amah hiah ko kong paito ding ciang kituah ni ei ci in ah hih lai kituah in ah, kei Zolai siam lo ka hih manin aman ka laigelh khempeuh a Zolai hong puahsak in ah, laigawm ziate ngetsak in ah, tua bangin ah ko lawmta in ah kithuah hi ung cih khat hong gen nuam ing ei maw. In ah tangval lai hi ahi zong awng nawn lo hi cih khat zong siang gen suk pah ziau ni in ah, tua hang a aman a figure, bang figure pen, figure mai ci hia. A pongsan ci ding maw. A duang zong aman awng nawn lo ei ciang phamawhsa nawn lo, a gil tuisak lel ahi ve, tangval ahi hang maw. Na, tangval ka hi hang tuisak lel ning ei, phamawh kei ci in lungnuam taka pai lel hi ta ei. Na, ka patawng a tawh kua lian zaw tam maw. Tua khat zong kigen nuam hang ei. Tenin a patawng in a gen mah bangin ah, aman kimuh tawp 2000 ci ven ah, ken ka muh tawp 2004 hiam khat hi ngel in cin. Kawlpi ah ko va zin suk in ah, zan ciang hong kihek, ei mi mah in hong hek ahih manin ah, India panin ah tua bang tua bang hong pai uh hi cih ciangin ah thauhlan zite hong pai in ah, Kawlpau thei lote a dingin ah, detective te ka cihna hi a, thauhlan zi pen. Kawlpau hong tam khak leng maisak un la, a dih kah ei pau hanciam ning ei maw. Na. In, thauhlan zite hong pai in ah zan kim lai, tua laitak patawng zong tangval lai ahi mai tam maw. Lamka pan nungak nih aman va vakpih in ah. Hong ciah ciang amah zong Lamka lamte kisai ciang thauhlan zite in amah zong vua ziahziah maw. Hi na. Na sai tam a, a kikona aw pawlkhat zong thei lai kai ve. In a mai khawng puak setset in ah, ko a sungah hong kisit phalua kisa, mat pong lam mi a tamu a i kawm ahih ciang a, na min bang a cih ciang thei lian lo ahih ciang kiang a ting, ka min bang a le khawng kici. Kawlpau hong kidong ahih ciang a, i mat pong kawm la kitel lo ahih ciang min khawng kidong tawm ci dan hi ei. Na 2004 lunglen ngaihsut tampi om. Tua lai-a paipih pawlkhat bangin ah zong hong nusia khin zong om in ah, ngaihsut tampi om ei zongin a cidamin hong kem i biak Pasian tung lungdam ko hang ei maw. Na hon cing mahmah uh cin a lungdam huai ei. Malaysia pen leitungah khuaneu hi lo. Leitungah innsang penpen nihna omna gamah om na hih manun ah, Malaysia sen in a na nungta leu cin cih hong deihsak ing ei. Kei lungsim bel midang a tawh kibat kei leh lah, hong telsiam un la, agree to disagree ci-in a Mangte in ah, kithukim lo dingin kithukim ci-in a Mangte in ah, kimuhdah kul lo, muhzia kibat loh theih hi maw, ci-in ah Mangkangte na pai in ah, kei bel India i om leh India sen a leng ding, Kawlgam a i om leh Kawlgam sen a leng ding, Zangkong sen a leng ding ka cihna hi ei. In ah Australia i om leh Aussie sen a leng ding, Malaysia i om leh Kuala Lumpur a om hi lailai ahih manin ah, Kuala Lumpur, Malaysia, truly Asia. Asia mel takpi na muh nop leh Kuala Lumpur en in ah kicihna gamah om na hih manun ah Kuala Lumpur sen mah in ah na nungta un ci-in ah thang pia nuam ing ei. Pawlkhat zong na nungta khin takpi na hih manun ah lungdam huai, i mel suahte mahmah zong etlawm in ah, tampi tak zong na na nuntak toh lai ding uh Topa min tawh hong ngen nuam ing ei. I nuntakna ei le ei kizahtak leng a kikhangto kihi mai ei maw. Ei le ei kizahtak kei leh min zong hong zahtak lo ahih manin ah, na kipuah sitset lel un la, na hoih mahmah khiukheu lel leu cin, min zong hong check lo, checking om lo zaw ding a zong um ka hi ve. Siang gen leng. Tua zawh ciang, tuhun ciang YouTube khawng hoih mahmah ahih manin ah Mangpau khawng zong na kisin lel un la. Tun ko Melbourne a ka khangno khat uh bang PhD chemistry a sin hi ta in ah, Kawlgam pan Melbourne a tun cilin, picing khin ahih manin ah phone pan Mangpau pausak Lai Siangtho, a kiangah Tedim Lai Siangtho tawh in a khiatna zong kawm a, a Mangpau pen a pausak khit ciang tua dan lianlian amah pau ding hanciam in ah. Tanpih mahmah Aussie te dan a pau ta maw kai ve tun. No zong hih lai a sin thei e, a sang vok ah sese kul lo. In tanpih tak khong na pau un la, gam neite khong in bute na cihte un maw. Gam neite khong in ong checking dek ciang Mangpau hoih mahmah khong tawh dawng suk un la, ka sum bawm kuah kha keng, ka license hong tawi kha keng cin, Mangpau hoih mahmah tawh vik suk leu ciang, amau a gen ding uh thei nawn lo ding ciang, gola, gola ang ci ding uh e maw. Maw. Ong check uh ciang mate. I forgot to bring my wallet. Do you need me to go back to my house? Khong ci lele ci ma. What are you talking about la? Go la. Ci maw. Kalate bang ahi le, I don't understand what you say. Go, go, go. Ci maw. Ai ciang a, na hanciam lel leu cin. Kawlpau zong i pianpih hiat lo napi in a Kawlte zahzah pau thei i ciang, Mangpau zong pau thei lo lel ding hi ang e. Norway ka va pai in a, ei mite, pite Norway pen kum 10 sungin amau pau a gelh theih a pau theih kei uh leh citizen ngah ding zong hamsa i man. Pitek putekte zong na pau thei uh ei ve. Amau na pau ziahziah uh na. Ken tua ka muh pan, ei mite peuhmah Mangpau na pau theih kei leh America le Aussie pan hong kisawl kik ding kici leh a pau thei lo ta ki om lo ding dan ahi ve maw cih va mukhia e. Topan Zo khuak hong piak pen simmawh huai het lo. Topa dingin ah hanciam nuam leng i Zo khuak mah tawh zong saupi tun theih manin ah na na zat siam ding uh Topa min tawh hong ngen nuam ing ei. Okay. Hi a te hiang, hiang tuto pak un na maw, hua, a ma ta lo, ina. Pawlkhat hiang tuto pak. A ma ta lo ka ci ve hia. Hi a pawlkhat ka to lai vo hia. Hi a no la. Hi pawlkhat ka to lai vo. Hia, hia, dim, pai to pak. Wa kong gia te yang kikhin to no. Kong gia te yang kikhin to bo hi lam, hi lam ki wa maw. Hi a nunga te yang pai to. No, a la hi lam na kin phei lai bo maw. Khom no te pawl hi yang ka to lai bo pawlkhat hi ciang. Hi ciang kitu then che. Ha. Pai to ve vua. A hi a lim taka za ding. No te pawl hi yang pai. Ha, tua, kong kha kia tang kikhen to, vo mo no ya kikhen phei. Vo, ya. Hai, a kiva na khen phei, hi lai a teng ki to lai pak vo mo, no, a kiva na khen phei ve vua. A gaite pawl na tu hi thiat lel vo sa. A gaite liak sa peuh mai te maw. A gaite tu a gai lote kikhin. Hi maw kai veng pai tu vi vua. Ai bang, mi miau. Ya, ya, a mai tang kin kin to vo to la kong kha kha ming tu thei ding maw. He, wa kiu na ne phei la wa kiu te ngong lai he. A pua mi tam lua. Tul, tul bang om lai di ven. Yong lu lu lai ven. A piangthak ding tata, pualam kikoi a ca tua dei lo ve. A huang sut, huang sunga khum photphot limlim ding. Om lai na. Kitawi di kei le bang ci lo le. Lim ta ina. Tua mai teng. Hei. Tom cing kin lo ta lo le. A nung ten kok kok kei kei be ung kikok hi vo. Hi hi te pawl le hia. Mi khat khong ta lai ding ni khong maw. Hello, Sia Pau Len Mung Lian le. Na gim lua uh dia hong kikhin to leu cin. Ka kam khum samel lo hi nu te kikhin keu te koma. Sai zang kam bel ci babak in mu tu. Hong kikhin to vo. Na gim uh zong maw. I tutna a lem dia. Tua dan te pai pan vu. Kikhin to vu, ci vava mi a pai lo dan hi na. Ok. Ci phot ni le aw. Lungdam ei. Lungdam ei maw, nasep ni hi lo, napi na, sorry, kikhop ni. Kikhop ni lo, napi na, hi zah zozai. Pasian kammal ngai ding nong paina hih manun ah Topa in ah thupha tampi hong pia hen maw. In ah, ken na khangno uh Tualno pen, Tuangno pen, Tualno. Ka gen masak a man mah i lo maw, Tualno. Tualno pen amah kong tuncil pan un ah, thugennate hong pai zel in ah, ken hih inntek pawlpi ahi lam tun thei pan in ah, amah zong lungdam mahmah hi maw. Tua ciangin ah Kawlgam ah thugen in kong zin cil lai, hong zinpih kawikawi, Galilee zi panin ah lawm pawlkhat tawh a nung lamah siamahte zongin ah, hiah lawmte tang paupite zongin ah pawlkhat hong mu ka hih manin ah lungdam mahmah ei. Hi na i kithuah theih lungdam ei. Lai Siangtho a lut petpet ta ni in ah, tutna hawmna le thunai nawng teng genna tawh i hun teng bei kha ding ahih ciangin ah, Pasian kammal sut ta ni in ah, na lungkham kei le uh cin ka pato in hong ngen phial zongin microphone pe nawn lo ding hi ngei maw. Hong suh teitei le ka pa tawh kilai sawm dan un kei zong na lai ni ngei si. Ka pa pen pi 5 le letmat 9 hi in ah, Pa Tawng tawh a kidelh ding uh ngaihsun pak le uh cin telsiam ni uh teh. Tam gen nuam dah mai ing, tua ciangin a hun sang ni ei maw. Rom a lian 19, a neu 1 pan 2. A lian 12, a neu 1 pan 2, sorry. Na Topa dingin a nungta ngam khangno cih thulu zangin ah sut ding hi hang. I muh tek le i simkhawm dia. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, amah lungkimna ding le amah nasepna dingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiakna dingun kong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, tua hileh Amen. Thungen ni. Vanglian Pasian aw, Zomi, ka Zomipih khangno hizah tawh na kammal hong phenkhawmsak na hih man lungdam kong ko hi. A nungtasa na kammal ko a dingin ah khatvei Topa nang hong zang kik inla, langnia hiam namsau bangin hong zang inla, hehnep kul teng hehnep inla, puah kul teng puah inla, piangthak nai lote pianthakna hong pia inla, la ka sak mah bangun Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak, Jesu hong musak, umsak thei ka cih mah bangun Kha Siangtho in na hong sem in. Lamdang takin nang ompihna gamdai takin hong ngahsak in Topa aw. Topa Jesu minin kong ngen in kong thum hi. Amen. Lungdam ei. Rom Lai Siangtho sut ding pen thangah mahmah le lawp mahmah le lipkhap mahmah suah zel ka hi a. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho bup ah, a thuthuk pen penteng i theih nop leh Rom Lai Siangtho sung hi ci-in ah, kigen le zong kikhial lo ding. In ah, kei a ding bang lian in ah Lai Siangtho a sut ding hi lecin, tu zawh kum 60 sung a sut ding hi lecin, cim ngei lo a na sut theih ding bang teng ding hiam hong kici leh Piancil le Luka sung le Rom Lai Siangtho le Mangmuhna hi ding hi a ci ding ka hi a. Rom Lai Siangtho panin ah PhD la pen leitungah PhD la teng lak a tam pen ding hi zong kici liang in ah. Tua bek hi lo in ah, Pasian in ah leitung tangthu a khelna dingin ah sawltak Paul khit ciangin mi a nak zat penpen, sawltak Peter khit ciang, sawltak Paul khit ciangin ah a nak zat penpente i pianthakna mun pen hih Rom Lai Siangtho mun na na hi mun mahmah ahih manin ah Rom Lai Siangtho pen lawp mahmah le zahtak mahmah, lipkhap phial a zahtakna tawh sut zel ka hih manin ah no a ngaite in zong tua lungsim mah tawh nong na ngaihsak ding uh hong ngen nuam ing. Leitunga autobiography kici, ei le ei tangthu bek hi lo in ah psychological takin ah lungsim puakzia tawh enkhawm in ah biography, autobiography a kigelh masa penpen Augustine tangthu hi in ah, confession hi in ah, amah ngiat in a gelh gelh hi in ah, a neu pan a tuah thute gelh toto in, tua leitungah autobiography masa penpen a gelhpa Augustine zong a pianthakna pen Rome Lai Siangtho a simna pan ahi ve. Tua ciangin ah Martin Luther zong pen pawlpi puahphatna hong om in ah nitum gam hong khantoh theihna dingin Pasian in ah tua lai-in Lai Siangtho pen dollar 20,000 pan 40 khawng man ding ahih manin ah minau tangin nei zo lo in ah Lai Siangtho sangsiapite khawng, sangkahte khawng bekin phen kha ahih manin ah Martin Luther in zong Lai Siangtho sangsiapi hong hih ciang Lai Siangtho phenin hong sim ciangin a Rome laikhak hong sim leh Pasian in hopih in ah nuntakna hong kikhelin pawlpi puahphatna Reformation i cih hong pan maw. Tua ciangin ah John Wesley kicipa zong a phadiakin ah ZBC M ahi zongin ah AG na hi zong un ah Pentecostal lam limlim i pupipa pen John Wesley ahih manin ah John Wesley England gam a khelpa kici liang, leitung tangthu kisut ciang zong Wesley om kei ngeingei leh England zong piantitte kiphin lai bangin kiphin ding a, sia cimit ding hi a kici liang pen John Wesley a pianthakna zong pen Rome laikhak a kisim zong hi nai lo. Martin Luther in a Rome laikhak hilhcian a gelh a, a kong hong introduction teng a kisimna a zak ciang piangthak hi zen e. Tua zah manpha Lai Siangtho mun sut ding i hih manin ah tunin nang na na kidawh siam leh nang a dingin a na lak leh Topa in ah nang nuntakna le khangtangthu hong khel hamtang ding ahih manin ah tua dingin ah na na kithawi khol dingin ah hong ngen nuam ing ei. Tua i Lai Siangtho simna mun ah ei pau in ah nomau mahmah kipumpiak un cin. Mangpau in ah na sim uh leh na bodies uh, na taksa uh a nungta in pia un ci ve aw. Give your body as a living sacrifice. Tua in a cihnopna ah thuciam lui hun lai in ah Pasian kiangah biakpiakna a piak uh ciang ganhing pia in go uh hi. A sisa in ganhing biakpiakna pia uh hi. Ahi zongin nang tangin a si ding Jesu hong si khin ahih manin tu-in nang sihna tawh hi nawn loin ama dingin leitungah nuntak ngamna tawh na taksa mahmah tawh Pasian a dingin nuntak ngamna tawh nungta inla tua pen nang a dingin biakpiakna man hi a ci ve aw. Maw, tua ahih manin tunin khangnote kiangah Malaysia a tapidaw na hih man kuaman hong that dihdih kei inteh. Iran khawng bang hi lo, Malaysia Muslimte pen jihadist hi lo in ah a lungsim a nem zaw Muslimte ahih man hong that dihdih kha kei unteh. Hindute zong thuak zo uh ahih man, ahi zongin ah Pasian a dingah hih gamah si lo ding ahi zongin ah Pasian a dingah nungta ngam dingin hong to nuam ka hi ve. Malaysia Zomite Pasian in tu tadih mailam thei keng, tu tadih pen ama ding si dingin hong sam nai lo a, ama ding nungta ngam dingin hong sam hi ei. Lam khat a ngaihsun leng Pasian a ding a sih pen baih zaw e. Pasian a ding a nuntak pen na hamsa zaw thei. Ahi zongin a hamsa lo na pen kito tak lo ahi ve. Pasal hi in ah kei ka zi va zo ka hi ve, ci khong thupi lo e. Ka heh mahmah hang kidek zo ka hi ve. Facebook a thuk nuam mahmah napi in thuk lo lel ka hi ve cih khong pen thupi thuai zaw tham e. Pasal topi khutpi zong uk zo lawh sang maw. Numeite in bel a kam uh uk zo lo thei zel in, pasalte tulai Zomi pasal pawlkhat in Facebook ah a khutpi uh uk zo lo. Amau pau le leitung khempeuh kikhel ding sa mah, amau hang a la bangmah kikhel peuhmah lo ding. No up kei le na zang kei ek sin diu, leitung na paipai dep hi. No lo tawh zong. No lo tawh zong Zomite na paipai pongmawk ding, no up kei le na sit sin diu. No Facebook zat loh tawh zong na paipai pongmawk ding, lamdang lua. Siapa ci dan le zizin ci maw. Ahi zongin ah Pasian in ama ding nungta dingin hong sam hi ci hong gen nuam ing ei aw. Rom a lian 12na pen tua ahih ciangin ci a kipan e. Zawlhel ding a pai in kongkhak hong phet, kong va kiu. I nungak hel ding pen pa in hong hong in a, hong hon ciang. Tua ahih ciangin cih tawh pan phei lela mawk le lem lo dei ve maw? Tua ahih ciangin a kicih peuhpeuh le bel a nung ama thu a mai ve mawte. Rom a lian 1 pan 11 dong a pen a neu 316 om e, ka theihkhelh kei leh. Tua sung panin ah a neu guk bekbek pen imperative sawlna ahi ve. A dang khempeuh pen sawlna hi lo in ah Pasian hoihna kigenna vive hi in ah. Tua Pasian hoihna a kigen dikdek khit ciangin ah Roma lian 12 ah hih zahta Pasian nang a dingin hoih ahih man tun nang ama dingin hih semkhia ta i ciang kigen pan e maw. Tua cihnopna Khristian biakna pen biakna dang tawh a kibat lohnate lakah khat pen Khristian biakna pen gamtat hoih masa lo ahi ve. Khamtheih ngawlna, zu dawn lohna, angkawm lohna pen pianthakna hi masa lo. Khristian biakna ah Roma lian 1 pan 11na sut uh leh Roma lian 1na mi khempeuh a lian 1 nihna i mawhzia hong gen ding, kuaman Pasian i zon lohzia hong gen ding. Ken nidang tua pen lamdang sa ka hi ve. Ahi hang ka theih ciat ciang kuaman Pasian a na kizong lo takpi na na hi. Buddha batate khong Pasian zong hi le kilawm ahi ve mawte. Amau zon Pasian hi lo in ah hotkhiatna ahi ve, nirvana ahi ve. Hindute khong Pasian zong bang Pasian zong hi lo zaw in moksha hotkhiatna zong uh ahi ve. Ka i telsiam diam ah a Pasian ngiat ngai ngeungau ah a zong kuamah kiom lo e. Tua hangah kuaman Pasian zong lo hi. Ahi zongin ah tua bang i zon loh kim lai Pasian in ei hong zongkhia a Topa Jesu ah maw. Roma lian 5, 6. Pasian hotkhiatna i tan ma i sungah a hoih mahmah i theih nangawn a kisemkhia zo lo Roma lian 7 pen a Pasian hoihna in hong zel ciang a hehpihna sungah i om ciang i pianthak ciangin ah Kha Siangtho hong pia ahih man Pasian deihna bang kitungta zo ta. Roma lian 8 ci bang hong gen to in ah Pasian ei a ding hong sepsak teng hong gen ditdet zawh ciang 12na tua ahih ciangin na taksa mahmah uh tawh Topa dingin na nungta un, biakpiakna in na pia un ci. Hih in Zomite in Pasian thu i telsiam zia hong khel ding deih ka hi ve. Pawlkhat in ka kha a man nak le ka taksa bel phamawh kei ci pong mawk e. Lai Siangtho ah tua dan bangmah masibu. Hi leuleu zel e patawng. Na tel kei khak leng maisak mai aw. Kha piangthak in taksa piangthak lo cih bang om thei lo. Sawltak Paul in a genna ah Pasian hehpihna tel taktak na hih leh na taksa pen Pasian a ding pia ding hi teh ci. Pasian a ding nungta ngam ding hi teh ci. A kha man nak le taksa phamawh lo kicite pen pawlpi tangthu ah Gnostic kici in ah thu upna man lote kici in ah Sawltak Paul hi ta leh Johan hi ta leh na sang zo loin na nialnial uh ahi ve. Tua pen tu ei Zomi sungah zong hong lut kiaukiau ahih man lunghimawh ka hi ve. I kha man le i taksa hong man ding ahi maw? A taksa man loin kha man cih pen hi thei ngiat lo. I kha man le i taksa hong man ding. Khristian biakna pen Pasian hehpihna i tel dikdek khit ciang tua hehpihna, tua hoihna in hong zo lo mahmah, Topa Jesu hoihna in hong zo lo mahmah ciang kigamtat hoih zo hi pan ei. I gamtat hoih mana Topa maipha ngah hi lo. Topa maipha i ngah mana gamtat hoih zo. Pawlkhat veve tua pen kibulhkhial thei e. Tua pen a bulhkhialte pen Spurgeon in bang ci hiam cih leh sakol leng hi na hang a sakol a nunga om in a leng a mai-a om ci e tua pen. Ahi zongin ah Topa itna in hong zelh hanga gamtat hoihna pen a sakol om masa in ah tua zawh ciangin ah ei a leng maw, a mai-a Jesu in hoihna lampi ah hong kai, kong kawci kong totpih. Tua pen a gen nuam hi hang. Tua bang i tot laitakin ah ei a dingin ah a nungta ngam dingin tuzan kito nuam i hih man Topa dingah a nungta nuam khangno. A phadiak Kuala Lumpur leitung pilsinna a kisin ciangin ah gam khat khua khat peuhpeuh pen a milim uh bang hi hiam cih na theih nop leh a gamah innsawng sang pen bang hi hiam cih en un ci. Nidangin a Mangkangte in ah biakinn pen a tung hih bangah a zumsak peupau nau pen maw? Peupau ci ni ei. Zomite in pen adjective kihau mahmah in ah Mangkangte in zong ei neih zah nei mel lo in ah. Mangpau siam na kisak uh leh hih hong let pak dih uh. Nak hoih ei peupau zeuzau. Mangpau in hong let sin dih uh a tua pen. Ahih kei leh a bangci kiahkuah hia, Mangpau in hong let sin dih uh. Kiahkuah. Hei hai ci leh Mangpau in na let thei uh dia. Om lo ahi ve tuate pawl Mangpau a. A zongin ah. Bang hanga tua kong gen a? Biakinn maw? Biakinn zum peupau maw? Nidang a zumsakna uh pen a takpi in ah vuk a tolhkhiat theih nading hi. Khatna. Ahi hang a tungah singlamteh khawng sangpi a koihna uh pen inn dang khempeuh sangah a sang zaw dingah a koih uh ahi ve. Tua in a etsak nopna, tu Nagaland khawng pai leu cin, a biakinnte uh pen mual tungah na koih sese ding uh, inn dang sang a sang zawk ding phal lo ding. Pasian a kithupitsakna gamte ah biakinn pen a sang pen hi tawntung. Cihnopna ko a dingin ah biakpiakna pen number 1 hi a, a dang khempeuh pen a nuai a om hi cihnopna. Ahi zongin a nitum gam ah zong Pasian hong taisat khit uh ciangin a biakinn sang mahmahte sang un zong sumzonna skyscraper teng sang zaw ta e. Kuala Lumpur ah na milim uh bang hi ding? Innsawng sang pen bang Kuala Lumpur ah? He, KLCC maw? Bang e? Merdeka maw? Merdeka hi na, tua pen sungah bang om? Shopping om maw? Hotel giah theihna om maw? Sumzonna tuamtuam, nek le dawn sumzonna tuamtuam om maw te? A tom a gen a Malaysia i milim pen sum cihna hi. Tua zawh ciang gualnopna. Ko zin tunna kim bang zan ciang va pai ve va kar sei. Mi sima bang tu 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 tu. Sau ngaih mahmah. Mangkang hon khat a inn lamah mihau zong hi ngap lo ding khat hi takah sumkhekna sang mana kihausak a bia khang ta pai thangthang ke. Inn lamah lah kholkai liang a na sem ding. A hau pen zong hi het lo ding. Hi takah sum zang ang zin pak un a. In. Yeah. No na milim pen uh sum ahih man. Gualnopna numei pasal kikal ah hi ta leh, zu le sa hi ta leh gualnopna ahih manin ah, tua milim kawmkal ah zong Pasian a dingin tuate tawh kisawhkha lo a nungta ngam dingin hong to nuam hi ngei. Zomi dang teng a ut bangin om un teh, ahi zongin ah kei hih lai-ah Kuala Lumpur ah Pasian a ding nungta ding a ci ngam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Malaysia pen na neu et kha kei un la Kuala Lumpur pen. Na sum uh zong sang. Hih lai-ah na om sung un ah gamdang na pai phial ding zong un ah citak un la, Pasian zahtak un la, kikhol le uh cin gamdang nung pai ciang un ah sum tampi mah tawh hong tung thei maw te. A bul pan kipat kul lo a, mi pawlkhat bang Malaysia Pasian zahtak a kikhol uh ahih ciang a dollar 60,000, 70,000, 80,000 nei sang pai uh ahih ciang kum khat sungah inn khawng nei zo ziau uh e. Pek khat pan kipat kul lo maw. Tua bang a nuntak theihna gam a om na hih man un ah hong pilsiam mahmah un. Ahi zongin ah tua lam kong deihsak man a kong gen hi in ah, i thugen sawm hi lo ahih man, khatna dingin ah na gelhkhiat nop uh leh Pasian a dingin ah a nungta ngam khangno na hih nop leh bang kisam penpen hiam cih leh, Mangpau in a sim uh leh, be transformed by the renewing of your mind. Na lungsim kikhekna tungtawnin ah na nuntakna kikheksak inla, na taksa mahmah Pasian a dingin ah a nungta ngam dingin piakhia in ci-in ah, na lungsim masa hi. Na lungsim masa. Limtak hong na ngaihsak vo, Aussie hong pai nuam a hong hopih zong om uh teh. America pai nuam zong om uh teh. Ahi hang hoihtakin na ngai ua, tua kong gen ding. A koi gam koi gam ah na om zongin na lungsim a kikhel kei leh, Pasian thu in na lungsim a khel kei leh nuamsa tuan kei ni teh. Kuala Lumpur a om a, Malaysia a om a, Pasian sungah nuamsa thei lo na hih leh, America le Australia hong tung dih, nuam na sak loh sansan ding dan. Australia hong tung, a gui aw kei mi zong om veve. America hong tung, lungkimna nei lo a, gui awk a, innkuan mah tamkham a, nupa mah kikhen a, tate mah tagah a, ut bangbang a om a, lungkimna mel nei lo a, si nuam ngeungau a, nuntak nuamsa lo a, depression zate mah a nei a Zomi a dim hi veve, Australia, America. A gam in thu pua masa lo, a mi in thu pua masa hi ve. Gam nuam penpen ah zong ei a ding a hell a bang thei hi ei. Gam nuam lo pen Israel-te ding sal a tanna uh, sila ahihna uh, Babylon gam nangawn pen amau a ding a gam nuam pen a suah thei hi mawk e Pasian in ah. Hih lai-ah na om sunga Pasian na lungsim na zawhsak kei leh, mundang ah zong nuamsa tuan lo ding na hih manin ah, Kuala Lumpur ah zong hong veh thei a, midang in a neih zawh loh. Harvard University ah psychology professor Herbert Maurer kicipa pen, leitunga university thupi penpen a psychology lungsim cidam nading professor hi in ah, American Psychological Association ah pen president hi in ah, America bup lungsim cidam nading kipawlna ah president pa, amah le amah kum 72 ahi a gui awk. Hei hai zawzen. Mi lungsim cidam nading professor pa mah le mah kithat. Ei pawl bang ci khong di. Maw. Aman amah le amah kithatna laikhak a, hih leitung a nuntakna khiatna mahmah mu keng ci mawk hi vio. Mipil khempeuh i sangsiapi sepnopna Harvard a sangsiapi sem in a, America gambupte i psychology president hi in a, nuntakna khiatna mu keng ci a kum 72 a kigui awk hi lawm lo. A gam in sai masa lo ahi maw. Aw, tua tak a bel uplasi om kei mah. Naupangte sangkah nading nuam tuam zaw mah. I vekin pai thei leng kei thu bang hileh tui lawng bangin hong kap phei nuam ka vei vek a, nuam zaw mah tham. Ahi zongin Pasian tawh kithuah lote na lungsim uh pua zo tuan kei. Innkuan nuam nei tuan kei uh. Facebook khawng a kineih maimai uh hi. A sung thu thei leng kei sau mahmah lel uh e. Kum khat a khat vei khawng innkuan a vak khak uh ciang a post pak lel uh hi. A inn uah i va pai ciang nu le pa tawh zong kiho bek kei uh. A tate un khan a omsan, nute in khan a om, amau phone tek khawh, innkuan nuam taka lasa khawm a kithuah, Pasian a zong khawm zong tawm mahmah e. Amau mawhsak hi lo. Hih lai-ah Pasian na neih kei uh leh tua tak zong nei tuan lo dingin, lungkimna bukim nei tuan lo ding hi uh te ci nuam e. Ahi zong tua i neih theih nading sawltak Paul in na lungsim uh kipuahpha un ci e. Pasian thu tawh na lungsim uh puahpha un. Tua ahih manin ah a khatna dingin Pasian a dingin a nungta khangno na hih nop leh na thuzak, na zak, ahih kei leh na thuzak pen koi teng pan za na hi hiam cih limtak kem in ci hong gen nuam ing ei. No nisimin a na thuzak mun pen uh bang ahi a le? Aw na zak mun pen uh kua aw ahi a le nisimin? Ha? Boss te a maw? Mihing khat in a, National Health Foundation te in a genna, mihing khat in ni khat in a ngaihsutna aw pen 60,000 pan 80,000 kinei hi ci. Thu i ngaihsut pen 60,000 pan 80,000. In tuate lakah, 100 lakah 80 pen a sia lam kingaihsun hi ci lai. Negative. In tua a negative 100 lakah, a sia lam i ngaihsut 100 lakah 80 pen i ngaihsutsa i ngaihsut kikkik hi ci lai ve aw. Na um uh hia? Na tua ci uh hia? Gracian tawh ka podcast uh na ngaih uh leh zong na na ngai khin ni uh cin, ahi hang hong gen kik ding in a. Zomipihte, ei le ei kisimmawhna, ei le ei kineumuhna, ei le ei kihehpihna pen kiniamkhiat nai lo ahi aw. Hong zau aw hehpihna tawh. Ei le ei kihehpih a, khasiatsiatna pen kiniamkhiatna hi lo. Dawimangpa vanzat lian penpen ei ve Zomite hong kaihniam nadinga tua. Pasian muangin, Pasian a ding takkheh ci leng, i khuakte hoih thei lua. Kuamah hong phak pakpak ding zong kihi lo. Ahi zongah dawimangpa tua tan i tun ding hong haza lua ahih ciangah, ei le ei kihehpih dingin, la bang a hehpih huai theithei ngai dingin, kual ngeungau den dingin, hehpih ni, hehpih ni, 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 kei zaw ka khankhiatna mahmah tua ci hi a, ci ni. A tua teng mah ei hehpih lua kahpih duamduam dingin, ci. A kiniamkhiat luaisak le min simmawh le la tangtel sihtan bang ta leuleu. Amah le amah la kisimmawh mahmah. I la phuahte mahmah zong 90% bang pen depression la ci leng kikhial lo ding e. Gimhuai thei lo mai. Ei le ei kisimmawhna pen kiniamkhiatna hi kei. Self pity ci e, Mangten tua pen humility ci lo. Humility kici Lai Siangtho in kiniamkhiatna cih pen maw? Aw Pasian, kei nang lo tawh bangmah hi thei keng. Kei le kei vantung zong kitun thei ding hi keng, Jesu mah kisam hi. Leitungah zong na maipha ka ngah nadingin Jesu mah kisam hi nga, nisima nang hong kisam ka hih man, Pasian aw, nang bek mah hong muang ing. Nang lo tawh bangmah la hi thei keng. Ahi hang la nang ka tungah nong om nak leh, nang pha na sak nak leh ka hih thei lo om kei cih pen kiniamkhiatna man hi. Ei le ei kihehpih duaiduai lai zang pen kiniamkhiat nai lo. Kiniamkhiatna i cih maw, not thinking less of yourself, nang le nang kineu muhna hi lo, thinking less about yourself, nang le nang tawh kisai tam ngaihsut lohna hi zaw e kiniamkhiatna. Mi kiniamkhiatte in maw amau le amau kingaihsunsun khol lo e. Project khat peuh tawh maw, Pasian thu tawh maw, midang thu a hoih lama mi hihte bangci pattah theih ding cih khong tawh buai zaw e. A lungkiakia i cihte pen amau le amau kitam ngaihsut lawte. Mi kiniamkhiatte maw hi gemgam den lo e aw. Nui sisia le lo e. A kineih khem a nui bel hi lo. Pawlkhat dana maw biakinn pai ding mawtaw sung kitawng. Pu Suah Lian ciang, hi! No dam maw, kimu lo sawt ei, a sungtawng a lungdam lai lo mate. Siate ka cih nai lo ei maw. Siapa khawng et bawl uh teh. Man kei. Ano mi kiniamkhiat taktak i cihte maw, amau le amau kitam ngaihsut lo i cianga, amau lungnuam mahmah lel uh e. Pasian khawng ngaihsun, midang khawng ngaihsun huai cianga, a hui phan ding a ngaihsun hi lo. A hoih lama ngaihsun huai cianga nui vive lel uh e. Ka lawmpa khat uh bang, kei ka pianthak ma pianthak ka ut lohnate laka khat pen piangthak khinte nuntakna nop tuaksa lo lua ka hi cianga, kang kei muhkhak teng pen a sit nai lo, a tuh vive na hi bilbel in. Ka lawmpa khat uh bang hong piangthak le nui nawn lo, pongmawk hiau zen ahi ve. A nidanga pianthak ma nuih cihtaka nui ciamnuih kigel. Cia, lei banga beng liang pen min a pianthak i ciamnuih gel. Kang ci he hai maw he. Kikhawm ding pai in a mai tu zetzat in a. Nidang amah zong kungpawng khawng hai mahmah pen a kiang khawng ni khawng. Kang ci he. Nui zong nui kician thei nawn lo. Khami lua nui thei lo. Hang Lai Siangtho en leng maw, Pasian nei taktakte a kitheihna pen a kha letsong hi loin kha gah ahi ve. Galati a lian 5-na a letsong bel Pasian kisam a sak banga maw thu um lote zong pia thei e. Kumpipa Cyrus zong Pasian letsong pia pak a zang e. A letsong bel tua mana a letsong zang pawlkhat vantung tung ding a kisak uh leh Jesu in, Topa, Topa, nong ci hang kam na sangte hang ken no thei ngei lo ci e. A zat pak hina thei ngei lo ahi ve. Ang a takpi a sitte pen kha lamah a sitte maw. Kei kha letsong sang bang sang kei te na kha sen niam lo hong ci lo e amau. Sawltak Paul kha mit ding dan vision mu a vantung dawl thumna dong a paipai ve. Leitung pilna teng a nei pai ve. Min a puan, a mainul bek a khoih khak le mi cidam e. Tua pan na kha sen uh niam lua kuamah ci lo e. Mi mawhte laka mawh pha bel hing ci ve aw. Kiniamkhiat dan. Ei a bel a nawngkai pen a khami tengin mi simmawh i cia nawngkai e. Sawltak Paul la khami lua. Kei zong Pasian mai-ah bangmah hi lo, no zong hi lo, ahi hang a man hong hehpih lua ci e. Tua bang khami khong tawh kithuah leng khami a uthuai mah kei dia. Gen kul loin mi lawh kei dia maw. Cihnopna Galati a lian 5, kha letsongte ci lo ai maw. Ei a penah Kha Siangtho makaihnate cin hong maisak mai un la man lo, Mangpau na sim le the fruit of the Spirit, fruits zong ci lo. Fruit, gah khat bek. Tua a gah pen hih lamah na kei leh na khum, hih lamah na kei leh na al ci banginah tua gah khat bek sungah itna, lungdam ngaungauna, pumpi ki-ukzawhna cihte om e. A veka gah khat bek hi ei. Tua hi ciangah piangthakte a kitheihna khat pen lungdam ngaungauna zong na na hi mawk ahi ve. Tua lungdam ngaungauna nei lo na hih leh na pianthakna na kisit lecin ut pian ing ei. Ka cih ciang lungdam cih ciangah, hali veva den ding ci tuan lo kai maw. I lawpdan zong kibang lo thei e. Ko bang ka pate pen, kei pa lian bang mi kamtawm. Ahih man lungdam le maw, amah diang sasa lo e. A ip sungah khut tum liangah a khitui kai a lungdam thei ve ka pa. Amah pen a lawp luai ta. Pawlkhat pen lawp lo le diang thei. Pawlkhat pen lawp le kongkaw cip thei. I lawp dante kibang lo ahih hang lungdamna Kha Siangtho hong piak midang in a neih loh kinei ahi ve piangthakten. Vantung kiciam khol ahi ve. Tua khami mi nih kiselna mutna za kha ngei uh a. Khat in kha nei taktak leu cin lawp lo diang lo in om thei kei ni uh teh. Bawlung suih i panpih a kung a thun lian a kua a diang lo om hiam? A cih leh khat in khami taktak leu cin maw, thuk lut taktak leu cin tui a li lamah i om ciang kitangtang thei lo hi ve. Na ci leuleu ci le maw. A kua pen a man zaw tam thei khang in a dai mahmah tengah i om sung teng a kitai kualkual zo hi ve ci maw. A li a i om ciang a kiding khiukheu hi ve. Amau khami dah a tuamtuam hi ta ven cin. A zong Lai Siangtho hong piak pen bel khami taktak na hih leh itna le lungdamna le thuman le ki-ukzawhna tawh dim ding ci ve aw. Tua ahih man Pasian mah hih gamah na kizawhsak kei uh leh koi gam koi gam nungtung zong un ah, Zomi khangno kum 35 cing nai lo zu in a thah mah nitum gamah zong na vui uh ngei aw. Nung theihsa uh hi, kei zong number 4 hi lui hing. Ngawl in ngawl in kicih sang number 4 sang a nuam zaw, Kha Siangtho ompihna tang leng kikhawl suak zo zaw e. Maw? Pum ngawl in kici a, a dang kipiak loh pen khiatna om lo e. A nuam zaw khat mah kipiak kul e maw? Koi gam koi gam om leng zong hong kisuh thei lo Topa ompihna a nopna pen Kha Siangtho om ahih manin ah, tua na neih ding kong deihsak lua a, tua dingin zong a kisam pha bel pen i lungsim mahmah Pasian kammal in hong zawh kul hi. Tua ahih manin ah nisim a na zak mun pen uh na boss te uh aw zong hi mai thei. Ahi zongin ah hih na ngaihsak uh, na zak masak pen uh Pasian aw hisak vo. Na zak masak pen uh maw? Tuhun ciang i kha galdona maw? Dawi hawlkhiat te i masa lo ai maw? Dawi hawlkhiat bel upmawh sang na baih bilbel e. Ken ka pianthak ma dawi hawlkhiat pen kiko caca kul sa lai zang e. Caca zen a. Kong cing pak dia. A zat lanin kong lak dia. Ka pianthak cih la ko Nepal va hawh in ah. Kei la khalampi cing nai lo. Tua mah dawi hawlkhia ka muh khempeuh uh la kiko chechai cianga dawi in a mat khat hong tonpih uh e. Ken lau pian sim. Nervous. Ei pianthak ci khat, kha li khawng ai pan dia maw ka pianthak. Lawm ka siapa un ah, "Come on, spiritual warrior," ci mawk. Kha gal hang teng pai vawh leh gal do ding om ci. I cih ding lai lo deuh pai thangthang. Dawi hawl ka ci, kei i lau luat mana va kinak ko semsem. A kinak pek sem, ung et gelgal le bo. Jesu, a mit bang en ngam lo kei. Hawl kei. Didi dada sa kei cin na. Ang khalam kong pi ting sa. Kong pi cing. Sungte pau bang zui kha zen ai. Pi ting. Ai bang sang a le. Ai na. Khalam kong pi cing to ciang ka thei ka, ka lawmpau Eric Suan Tak maw. Amah Kalagam ah dawi le kau a tam mahmahna ah, missionary sem hi na. Tangval, a tangval tun bel zi nei ta in a tangval lai. Khat vei bang. Kala naupang khat zato in a paipih pen tapidaw hi lo, si ai cianga kilometer 120 a nungah ip a kua a bike tawh a taipih ve a luang vui dinga. A naungek na ut uh dia gamlakah missionary sep ding. Naungek si na nungah nang beka kilometer 120 taipih cheucheu ding. Tua ka lawmpa un bang gen hiam cih leh, kare, inn lamah dawi hawlkhiat dan pen kigim lua. Hi taka i om le dawi hawlkhiat pen na tam lua i cianga kiko zong kul nawn lo. Jesu min tawh cin lawng leng amau paikhia zia uh. Ei aw ngaih hi peuhmah lo a na lau uh, Jesu na hi gige ci e lawmpan. A dawiten ei kiko lala lau hi peuhmah lo. I Topa Jesu lau na na hi gige uh ci. Hih gam khawngah dawi hawlkhia zanzan lo mai thei na hi ve vaw. Ai ang kha galdona lian penpente lakah khat maw, ka thawh cil ciang, ka thawh phet ciang, hih tawh kiho masa ding maw, Pasian tawh cih khawng pen kha galdona lianpi hi ta ding e. Pasian a ding nungta nuamte ding maw. Pawlkhat bang tho zong tho nai lo. Lum kik hi lai. Pawlkhat bang sawk kei in, a dang khawng mai kha in, a phone pe mai kha en in a, a lawm ngai pan message nai lo ca koih kik. A et kik ciang message tuan lo ca a hehsa tho. Tu zing bang ci na hiam ci, thei lo. Nasem pai ding ci mawk. A nu teng peuh, a nu le pa khawng peuh hehsan mawk, amah message ngah loh mana. Tua tawh zingsang na pat uh le bel hong siang gen ning. Pasian maipha ngah kei mawk ni. Vantung leitung khempeuh a bawlpan nang a dingah hun nei-in nang nei lo hi zen ve teh aw. Na nasep man hi kei, na kiphatsak man hi. Cancer nei lecin Pasian a dingah hun na neih ding dan zezen uh. Siapa bang sam mun lo ding, siapa ut nawn kei, kiphasak taktak sia lomlom khawng ci lai ni. Thungen zong kisam zo lo ci ni. A taktak ciang en haksat i tuah ciang Pasian sam panin maw, Pasian zong gamla lua. Nupi papi pawlkhat zom in, i tanglai nupi papite bang hi leh, vantung en leng la sang ei, nuai lam en leng la bing ei, a ci kei daldal zezen. Pasian pen i haksat tuah ciang gamla lua, bang ci kei hiam ah, tu teng ka thunget zong a pai ngiat kei. Topa ompihna zong khansa thei keng, ci daldal. A taktakah Pasian in ei hong gamlat lo e. Amah ei tawh kiho nuam a, zingsang sim nitak sim. I mu lo e Israel a cingpa. I mu lo, a bil khuaza lo dinga, bil ngong lo. Amah nung ngak den. En amah awlmawh lo a gamlat tektek i cianga, i cimawh cianga, i kiko ciang amah na gamla lo ta e. A taktak amah a omna mun a omin ei a gamla hi ve. Ei pusuaksuak, pusuaksuak ei cianga. Na kisap ciang gamla na sak lohna dingin, na haksat ciang gamla na sak lohna dingin, zingsang sim amah tawh na pan dih. Amah tawh na pan dih. A haksa pen nangawn amah na hoih lamah hong hei ding ahi ve. Zingsang amah tawh na pat kei le bel, sun nitum amah tawh na kithuah ding hamsa inteh. Ko ka niu a ka zahtak mahmah uh Dallas Willard kici, Southern California, Sia Sam in a master lak nadingin a tuapa ngaihsutna a kan hi na. Leitung professor hi, a nasepna zum a tun ciang, a hih masak penpen, a sabuai a tu in a, Pasian, nang hih lai-ah om maw ci. Biakinn nisim na zuan thei kei zongin ah, na anhuan bukah, sensai a nasep laitak anhuan bukah Pasian na sam dih, hong pai ding ahi ve. A lunglut mahmah nang tawh kithuah nuam Pasian hi. Tua ahih man sun tawntung na zak pen na bupa hi mai thei, a zong na zak masak penpen Pasian a na hisak sin dih. Tua Kentucky a te in ah amau i souvenir a ding article hong ngen un ah, tua taka ka gelhna khat ah hih danin gelh ing in ah, Pasian nei le nei lote kilamdanna masa penin nuntakna a hong kilatkhiat zia hi masa lo hi. Amau a huzap influence nisimin a lungsim vuah a zak mun pen uh aw bang hi hiam cih hi zaw hi. Piangthak khat le piangthak lo khat Topa Jesu in ah na khentel theih nading uh a cih pen maw, ka tute'n ka aw za hi ci. Topa aw na zak theih kei le bel Pasian tuu hi nai lo mai thei. Nang hong huzap mun penpen, na aw zak mun penpen hi ding ahih manin ah, na nuntakna a kiheih zia pen na aw zak mun penpen hi ding ahih manin ah, nainganzi za mun pen na hih leh hong kilangkhia zong nainganzi bang zi teng e, zi lo teng zong hi phei kha lai inteh. Ahi zongin ah Pasian aw za mun lecin na nuntakna Pasian hong kilangkhia ding e. Eminem kici rapper na thei ngei uh hia? Kua tengin deih ngei? Lamet loh pipi zong na deih ve uh cia le. Eminem i la khat ah hih dan a na gen hi ve. These voices in my head, ka lungsim ah aw ginggingte, I hear them, and when they talk, I follow, I follow, I follow all these voices. Ka lungsim sungah aw gingging, aw gingging hong hopihpih uh hi. Hong hopih ciangun ken ka zuizui, ka zuizui hi ci mawk hi ve aw. I lungsim ah aw ging bangbang a kinungta hi maw? I lungsim ah aw ging bangbang a kinungta. Tua vevet pen Pasian aw gingging sak leng. Hehpihhuai luate, na khankhiatna mahmah zong, laitan zong nei hi lo, Topa'n nesat pan em em he cih khawng a gingging sang, kei Jesu in sihpihtak a sak pa, a sak nu. Kei Jesu in singlamteh puakpihtak a sak pen vantung ka tun ding bek hi lo a, leitung mahmah ah zong amah hoihna a mu ngiat dinga Topa'n hong siam hi, deihna nei a hong piansak hi. Ci khawng na kihoho sin dih, Topa'n hong lapto loh tak leh. Tutung Malaysia kong pai pen Pasian in nakpi tak a lungsim a liansa ahih manin ah self pity. A phadiakin Kawlgamah mi bang a pha pian khin. Na nasep uh suplawh na hih manun hih lai-a tunga kuang sawp tawh a kipan kikte tampi tak lungkia natna nei uhte hong thei ing. Nang hong thupisak pen na nasep a thupi le thupi loh hi lo. Na nasep laitakah hong ompihpa a thupi a thupi lo cih pen hi zaw ei aw. Pasian kihelna neu cih om lo. Minthanna hauhna zong ken ci. Nang le nang kihehpihpih kul lo, nang le nang kihehpih bangmah ciang hong tun lo ding e. Midang hong hehpih zong kisam lo. Siapa dingin a u Kham Zawl, tapa Pu Mung Thang Biak Mung pen siate pahtawi nia, a pawlpi miten pahtawi lua kisa a liang ua pua, ci a lik to. Siapa ci a lik kei uh le. Ka papi Kham Pu Hat Zaw in a, na nak sang lik lo kei vo, na koih suk uh ciang na lua in ci ei ci. Na sang lap to lo kei vo, na khiat suk uh ciang na lua in ci ei ci. Mihingte kihehpih khawng maw, amau deihna bang i pau zawh, i gamtat zawh loh ciang hehpihna uh bei thei e. Ahi zongin hong hehpih tawntung Pasian in hong hehpih peuh leh, leitung sipawi i nainganzi khempeuh khuta tawi Pasian hong hehpih peuh leh, senpi lo lele. Hong hehpih ding pan hong hehpih nak leh maw. Hih danin ngaihsun pak ni, na nasepna an sai vo maw. Kua tawh kithutuak lecin a nuam pen dia le na nasep? Mai boss te tawh maw, office company a semte CEO te tawh maw? Leitung khempeuh, vantung khempeuh CEO kua leh? Pasian, amah tawh na kithutuak sin dih. Amah tawh na kikhawl sin dih. Kei hong sin unla ka hoihna thei un a ci Pasian hi. Na sin dih uh, a hoihna mu sin dih uh. Ka zawlpa amah, amah le amah kicawngia ngei lo hi ciang ken tutu hong cawngia mai ning in a. Cawngia ci ei pau a zong a gen thei lo hi mai, hong maisak unla Kawlpau thei lo ten e. I makaipa mel tangko ci na. Tangko zong a i tam thei lo. A Kawlpau mah in ngah zaw mai ing. Ka zawlpa pen amah le amah kihehpih ding hileh hih ciang tung lo ding ahi ve. 94 kumah a pa Malay a sumbawl dingah pai, a pan a sihsan hi. A pa luang koi a mah kici kithei lo. Tuni dong a pa mel a thei lo hi. Lamzang khuate hi amau. A nun naupang no ahin a nun pasal nei. A pianna pi hi lo, a pi dang khat a it mahmah khat in a kep a hih ciang tan a tung e. Mun khat a kha siasia henla, ei tagah bangmah hi lo. I khankhiatna mahmah zong. Hong it ding zong nei khang. Vangsia lua hang i pa sum a si lailai, i nu tomkhawm lele. Ci den leh, koimah tan tung lo ding e. Tua mahmah in bangmah tun lo ding e. Lupna tung khat a kual ngeungau ding in a. PUBG a kimawl thei lo cia si ding bang ding. PUBG a kimawl sun cu cia mi na that lai. A lawmte na huh nuam lo heh lai. Simun luate. Molotov dengin amah va kuang khat a lai lai. Nawngkai ve maw. Ahi hang a man midang hehpih kisam lo, a hehpih ding Pasian nei cia Pasian in a Word for the World te coordinator khong hi tagah pa zang hi ziau e. Hong hehpih ding Pasian hong hehpih peuh leh senpi ahi maw. Midang hehpih kisam khang e. Midang maipha kisam khang, Pasian maipha hi kisam. Pasian a pahta kicihte pen zingsang a thawh phet a, Topa, nangmah thupi hong sa ing, i kiho masa dia. Midangte bel sun tawntung kiho na nung, tuzing nang tawh i kiho masa dia Topa. Ko Topa thupha tawh ka hanciamna uh pen uh sianu tawh phone lupna khan a koih leng zingsang kimai khai ciang, cin lengla khan a phone nusia kai ve ua ka lup ding uh ciang. Tua hi leh zingsang i thawh cianga i mai masak pen i Lai Siangtho mang hi ta hi. Tua in a etsak gige pen, Topa, sun ciang kong mangngilh kha phial ding zongin nang tawh zingsang pan nuam ing. Tua hi leng mangngilh lo ding ka hih man maw. Tua cin na zingsang un na pan sin dih uh. Zingsang sima Pasian tawh na kithuah ngeingei leh tu kum nih sung na sin dih. Topan a hoihna tam hong muhsak kei tak leng ciam ngam ing. amah tawh a kikhawlkhawmte a lamto ding a kiciam Pasian ahih man maw. Late 46na maw, Pasian i belh, i muan, i thahatna hi a, i belh cih pen i kiselna Pasian a va belte maw. Jacob Pasian i belh cih a kilet pen maw, a masa belh pen bel i kibukna cihna hi. A nih a pen a Hebia pau ah zong tua min ung domto cihna hi. Tang 1na le tang 7na belh kammal kibang lo Hebia pau ah. Tang 1na pen Pasian i va belh i kibukna, tang 7na pen i kibuk ciang ung domto ci. Pasian na bel dih, zingsang sim na sam dih, ung domto kei tak leh. Ko ka ni un kihehpih huaisak ding hi leng, zan khuavak a ka kihehpih huaisak nading sut thei ding kai ve vaw. Ang tua in koimah tan ung tun lo ding ahi cianga, ung tun ding Pasian na bel peuh leng Topan ung kem lo lel maw. Cina pa zong cina nawn lo ka hih man, ung paupau lai ni na. Dena ka din toh cil ka khia ling dek. Tun mangngilh ziau kai ta ve. Pa Kam Tawngte na i khami zo kei zongin khami sak deuh kha le hi lam khong kihei zel ni. Kei tu lai pil mahmah ta. Zomiten khami a sak deuh pulpit khong a vak kualte ciang. Thugen thupi ta kei zong a vak kualte khami photphot ai ciang vak kual ta ding kai te. Na khami te kheukheu vek a. I tehnate mahmah zong bel hi kei deuh sam mate. Ciakciak kha in ki-innteksak lo kha. A kisap le siapan zong ka pa hawlkhia sawm le cia amah zong hawlkhia lel ni maw a kisap le. A cim luat le amah na ciah hen lai teng kithuah suak ne maw. A nihna dingin Pasian a dingin Kuala Lumpur a nungta nuam khangno khat a dingin na muh na et in na nuntakna sai ding ahih manin na muh na et mun pen limtak telsiam ing hong ci nuam ing ei. Hih i phone-te pen maw, artificial intelligence set zo nam khat hi ta hi, robots nam khat hi ta in, aman nang hong thei lua hi. Hong theih dan khia zezen pen. Na YouTube lut lian lecin maw, na nget nop teng na gualsuk ding ahi ve. Manchester pak ta teng, Man U pak ta teng, Man U teng na kigualsuk ding e. Tua lakah pawlkhat na tot nading a na et Tottenham tia hiam khat beek na om ding e. En en, en en lecin, nang etnop tawh kituak pianpian aman pawlkhat hong suaksak dingin, na etnop het loh dingpi damdam a va en en, va en en dingin, a tawptawpna amau en dinga hong deih teng en ta ding na hi ve. Telsiam mawte, aman hong na uk ding, i na etin hong uk zo lua. Tua hanga Topa Jesu in ah, na mit un mawhna hong tun ahih leh khelkhia un. Mitkim lo a vantung na pai ding uh, mitkim a hell na pai ding uh sang hoih zaw hi ci. I muh in i lungsim zo lua hi ngiat mai ei. Tua hanga nainganzi khawng propaganda video kici in ah, thupiang takpi lo khawng, sihna dan khawnga video editing bawl a, thupiang takpi dan a bawl a, gam khempeuh in khah kawikawi e, bang hang, i muh in i lungsim zo ahih cianga. Leitung sumbawl mi teng, technology pupi pa tengin na sum deih lua ahih cianga, na muh nopnop ding amau phone khawng koih e. Nang tua thei loin, nuamsa mahmah en hiuheu in, mihaute sum piapia na hih lam zong kithei lo e. Taktaka i phone zatzatte khawng mi sum a kipiapia e. Na kianga tu lian le na piak nop khol loh ding pawlkhat khawng piapia lai na hi ve. Online shopping uk na mu hia? Online a van le uk teng khut hong lik pak dih uh hehpihna. A cil a na lei teng bel maw, nang dia na lei hi mai thei. Ang lei mun lecin maw, amau a lei dinga hong deihte uh lei ding na hi ve. Discount tam lo khawng tawh hong khem phot ding uh e. Tua zawh ciang a discount bang hoih tuak mahmah ding. Ang limtak ngaihsun lecin, mall a va pai inla mu lecin na lei loh ding hon khat online a lei ding na hi ve. Harvard te studies a bel online shopping uk lote pen innkuan sung nuam a sa khol lo teng hi ci sese in ah, a man diam bel thei keng in ah. Nuntakna lungdam lo lo teng hi. Online shopping a lei uh ciang a van a tun ciang dopamine hi a lungdamna uh chemical paikhia ciang tua nuam a sa zong sang uh hi ci in ah. No bel tua sen dingin hong um kei ing in maw. Tua za zong sang dingin zong hau sam khang in ah. Tua dingin bel hong um kei ing in ah. Na muh mun pen uh na lungsim uh zo mahmah ding e. Lampi a vak lian zi a pai lecin na lei het loh ding pen tua online a 50% discount na cih mana na lei hi pong mawk e. Na muh e hong zo pen. Billie Eilish kici lasanu na thei uh hia khangthakte? Ei, a khangthakte in hei ci maw. Tua nu YouTube ah pai un la maw, Billie Eilish and porn ci dih uh. Kawlpau ah a piaka i cihte. A teci panna ngai dih uh. Ka neu lai-ah a piaka ka et in ka lungsim teng siasak, depression hong pia ci. Pornography a ki-et ciang maw, Delta FosB kici chemical khat i khuak a kikoihkhia e. Tua pen a nak paikhiat luat ciangah mihing pen ki-depress thei ahi ve. A hang thei lo, lungkia, gim ngeungau pongmawk bang hang a hang thei lo. Pornography na nak et luat man zong hi thei e. Depress. Pornography nak et lua numei a muh limlim le guaktang bang a muh om e pasal. Ahi hang ken tua pen a cila pasalte bek buaina ka sak leh, leitungah laptop pan a piaka nak et penpen numei e. Na en, i Google khawngah maw, search history i etna lui teng delete khawng kicih hang maw, amau a zumpi a nei uh e. Phone a om peuhmah bangmah ki-delete ngei lo, a Google Center a munpi a om e. Kikhol phiupheu. Tai theih hi lo. Lai Siangtho in na mawhna in hong zongkhia ding hi ci. Na na et in na nuntakna tampi sai ding. Tu laitaka leitungah amau le amau kithat a tam penpen numei. Kum 13 pan 25 gualte. Suicide, bang hanga suicide number one reason pen TikTok, Facebook le Instagram zat man. Bang hanga tuaten mi lungkiasak thei? Amau en un a maw, mi innkuan khawng a taktaka a kithutuak lua hi khol lo. Kum khat a nih vei thum vei khawng pen kithutuak ni laka man a kilak khawng uh pen en in a, mi innkuante hoih tuak taktak e. Ko a tawh kibang lo. Mi enhuai tak e, kei vangsia tak ing e ci lungkia uh e. Mi selfie khawng kila un, man a sanggampa 300 vei khawng kilasak in. Tua teng laka edit ziahziah, edit ziahziah in hoih a sak penpen, filter a deih penpen tawh a lungkim mahmah ciangah a post pen, a post nu nangawnin, he, lamdang e, kei zah hoih a ci, amah zong tua zah hoih lo lam a kithei ahih ciangah, tua khit ciang min a post pat pen aman en in a, mi hoih thei tak e, kei hoih lo. I telsiam hia? Zomite bang maw, kei Melbourne ah ei mite case tampi, kumpi ah, kumpi zum ah innkuan kisia case tampi a sai kha khat tawh lawmta ka hih ciangah, aman a gen, Facebook khawng i zat le innkuan kithutuak la dan khawng a man khawng uh post en la a case uh i theih i nuih peuh za ci. Gamdang a om teng in a nuam a sa lua sak ding khawng uh ut uh hi zen ci. A kigen khat ciamnuih ahi hang thuman khat hong gen ning maw. Nupate maw, a Facebook khawng uh a man uh hong ten mun lua le a kitot laitak khawng uh hi thei ci. Khat zaw samsam in a, kei ka lungnem kik ta e a cihna khawng hi thei ci. I na muh ka cihnopna pen a, i na muh in na tampi sai ei maw khangnote. Tua ahih man na et mun pen uh maw, mipil Pasian itte sermon khawng hi hen la, khantoh nading sermonte khawng hi hen la, khat le khat kitot kiselna khawng, nang na vawpa mana khiat nam lo. Nang hang gam khat khawng kikhel lo lo mahmah ding. Nang hang a kikhel ding hi leh Pasian a khel thei ding dinmun zum kongmang kong koih ding e. Na khel nop taktak le tua tan na tun nading hanciam lecin. Facebook ah nang post khat tawh kikhel tak le kiciam ngam in. Kikhel malaklak a nang le nang na sen kiniamsak hi zaw lai cia. Nong muhdah uh leh muhdah mai uh a, siang gen hi mai ing e. Nang tawh Pasian kikal na buaipih zaw inla, Topa nang hong lamto inla, gam kikhel nadinga nong zat nop leh a khel thei ding dinmun zum kongmang kong ang koih in, ci lecin Topan kisam hong sak leng koih ding e. Maw? Na muh mun na zak mun un na lungsim uh zo pen dingin, na lungsim uh a zo pen nuntakpih ding na hih ciangun, hehpihna tawh koi gam koi gam na om zongun Pasian aw mah na za mun pen unla, Pasian in mi a laptohnate mah na mu mun pen unla, nang zong hong lamto thei, lam thei unla. gam hoih mahmah Kuala Lumpur ah hong koih khin ta ahih manin ah Pasian in ah. Hih khat tung gen lai ning maw, zawh sawm hi ven. Ka gen lai dia. Ka cihna nung zui un maw. A kidan a kizuisakte zong pawlkhat in khamitna hi ci ciang a. Leitungah ka neih lohte sang ci vawle. Pasian in hong piaksa teng tungah ka lungkimna, ka lungdamna thupi zaw hi. Tua hangah Late nambat 23 phuakpan maw, Pasian pen tu bang hang cingpa hi a, bangmah ka kisam kei hi a cih theihna pen maw, Pasian nei in, Pasian hong piaksa teng pen ka neih loh teng sang thupi zaw ahih man ka lungdam a ci. Na neih nai lohte uh ngai-in kapkap kei unla maw, deih-in kapkap kei unla, Pasian in hong piaksate tungah lungkimna kisin dih uh, Topa'n hong piak behbeh ding ahi ve. Ei pen i neih loh teng khawng lunggulh a nitum, tanglaite pau le khakham vei loh a zizin. Pasian in ei hong piaksa teng tungah na lungdam thitthit leng Topa'n a kisam a sak le dang zong piak beh lai ding hi. Tua hi ve, na lungsim uh kikhek unla, tua hi le na nuntakna hong kikhek ding a, na taksa mahmah uh Pasian a ding biakpiakna hong hi ding hi a ci a sawltak Paul in. Tua gen nuam lawsia lua a, Rom a lian 1 pan 11 sut phot zezen e. Topa na en en, Topa na en en inla, a aw na zaza lecin Topa'n hong lam toto ding hi. Tuni khangno khat in hong hawh e. Nidang ka pianthak mang thei mahmah khat ahi ciang a, a bangci va ta le hong ci mawk e man. Hita, hita, tua lai a tua ci, tua hi ciang hong kikhek a bangci va ta le ci, lamdang sa lua e. Dawng din dan thei lo ka hi ciang a, Pasian hi ci. Pasian hi. Pasian hi, Pasian hi kei le ken zong kong dawng ding dan thei keng. Mi pawlkhat in bang, ka gen, thugen, ka thugen a ngaingai khin pawlkhat in bang zong za khan i khin ni uh cin hong gen ding in ah. Ko ka sangkahna uh Shillong ah pen, kei ka university kah lai un ah biakna uk lo ka hih man, siate zong lai siam lo teng hi, kumpi nasep ngah lo teng hi ci a ka simmawh mahmah laitak ahi ciang a, sia hong gen suk pah ziahziah mai ni. Unau ah zong a pil teng kumpi nasem hi, a pil lo deuh teng Lai Siangtho sang kah hi ci-in ah. Ka pianthak ma ka ngaihsut zia hi e aw. Tua ciang philosophy le sociology kisin ahih ciang Karl Marx in ah, "Religion is the opium of the masses." Biakna i cih pen mipil hon khat in ah, mihai hon khat a thuzawh nading a bawlkhiat uh hi khong ci. Ken um mahmah lel. Hi, salong iat hi lai ka hi. Bang hang hiam cih leh khatvei sia khat kiangah, "Sia, ken tua dotna nei, nong dawng thei dia ka ci, tua bang dotna na neih nen na lungsim a dawimangpa'n na nak sep lua ing," ci hiau zen ahih ciangah kidong ngam nawn lo e. Khatvei zong kikhawm ngei lo hi ve. Pawlpi ah ka min zong a pia lo hi ve. Siapa in ah ka innsapna na na thei e. Hong hawh. Ei lah zan nitak ah i zu teng zong kihemkhia nai lo. Ka innsapna la neu ahih ciangah lupna tung pan an huan thei, tui suak thei zia. Kong hong kikiu, a pang i peuhmah ding, tu zing vaw le siapa na ding zeuzau mawk. Ung lut phei dek le khuh zaw mah lai, zan tak ah i zatep khing teng le i zu khing teng. Thu ngetsak. I suang lah lua ka hih ciangah hong hawh ding ut nawn lo ka hih ciang ka inn luahna khel kuamah hilh nawn lo sia. Siate deih lo innsapna khel. Ka pianthak khit ciang tua munah cialpi bawl a va pai. Tua ka inn sungah ka lawmpa khat pen overdose a hong si ahih ciang ka lupna tungah khamtheih nak nek lua in bia ka dawn khit uh ciang amah si ziau maw. Tua to ka puak uh le zong hing nawn lo. Ka lupna tung lian a si ahih ciangah tua pen ka mitkham mang thei lo e, kum 7 sung khawng. Ciangah tua munah cialpi ah ka pai ding ciang ka lawmpa ka khan sungah a sih pen ka mitkham lai ciang ka cimul khawng tho gawp e. Nuamsa lo ka pai kik pen. A ci la bang kei hong kimawhsak ding sa, palikten kei hong man ding sa, hiang postmortem hong bawl uh leh amah a tup mawng a zatang tam na ne lua si ahih lam theih ciang kei hong kimawhsak lo maw. Ahi hang ka inn sungah si hi, ka lupna tungah. Phong zo nawn lo. Zato puak bangmah hi thei nawn lo. Tua munah cialpi bawl ding ka pai kik uh ciang hong thei mahmah, sangkah lai pek pan hong thei khatin. Tua lai bel ordination zong kitang nai lo, reverend zong ki nai lo, ei ciang zong hong zahtak nai lo zong hi kha in cin. Lang theih luat man zong hi kha in cin. Kham Khual hong ci. Hoi, dotna le dotna. Na bang ci le ci bang innkuan nei nuai pan hi ciang tung thei na yang ci vat e. Ngap nai le inn kong a cih ding lai lo deuh. Kua hiam cih dan le ka kha gah pulh pak ei a cih dan deuh hian. Tua cih ding lai hi lo deuh. Ka damah kiangah nung dot lungdam. Tua lai kei ka pianthak cil ka nun Lai Siangtho sangkah ding zong phal lo, galkap dingin hong deih i manin ah, in zingsang pan zung khamsan den e maw. In ka u kei tung liana pen in number 4 hi ei man, i laptop khong a man na pong zel e. I sangkah na i zat ding pawlkhat khong, i phone khong in a nusia kha leng. Bangci khun a ngian nei zen oi tam thei na mang ziau thei e maw. Ciang baih lo e, ei zong kham theih hi lui ki lai cia khat veve. Nung pek a duh kisa mai zo nung ci nuam huai e maw khat veve. Sun kap suk mai ding kai ken ei ci nuam. Number 4 ngawl bang bel baih lo e maw. Kum 7 sung hong zawl lui neih khelh mah bang i mang khong helhel e. I mang khong hong suaksuak in a kisun kikap dek lianin a lut dek lian le khan lo. I mang na na hi. Vanglak sam e, paisuk bai ding kei di oi ci nop hun tampi om e, Kha Siangtho i sungah om kei le. I sungah Kha Siangtho nung kidek zosak e. Ka pianthak mah guk vei khong tuk kik kai ve. Ka pianthak takpi pan khat vei zong tuk kik nawn lo. Tua hangin ken ei mite kia piangthak lo nungtolhte pawl ci zel kai ve. Piangthak lo nungtolh zong kiom thei cianga. Piangthak lo nungtolhte pawl aw, ka thugen na ngai un ci thei zel e. Ken amah kia tuang donpa kiangah hong siang gen leng hong thei mahmah lel na hih man, ka nu hoihna dingin Pa Jesu ka zuih hi kei. Ka ute hoihna dingin Jesu ka zuih hi kei. Ken Jesu kisam ka hih man ka zuih hi. Midang hangin kei tuk lo ding hing ci. Telsiam hia? Ken midang a dinga Jesu ka zuih hi lo. Kei a dinga Jesu zui ka hih man kei midang hang tuk lo ding. Hang Topa thupha tawh maw, tua ci a saipi pai a Topa ka zuih pen Topan ka nu zong hong khel e. Ka nu zong tun piangthak ta, zu le sate dawn nawn lo. I innsung khawng hamsa mah inteh, i tenna gam hamsa mah inteh, ang Pasian in amah tanga si dingin hong sam kei, ama dingin nungta dingin hong sam hi. Nungta ngam leng khatvei ciang i khuavak tan veve hi ei aw. Tua a tankhia zo dingin Topan thupha hong pia henla. Hih bang ka hih ngei mengmeng loh ka thugen ngaingaiten thei ni uh cinah, zawlpa bang thei mahmah in cin. Ahi zonginah, kimuh kik ding zong hamsa thei ahih man, Topa min tawh tuni paninah Jesu a dingin ka lutang pia ngam ding bek hi loinah, Jesu a dingin ka nuntakna bup, ama dingin hing ngam ning, nungta ngam ning, zingsang amah tawh pan ngam ning. A ci na om uh leh a dangte na tu unla, khat le nih bek hi zonginah hong ding unla, thu hong ngetsak nuam pak hi ngei aw. Tua khit ciang la khat khawng sa khawm inah zo ding hi hang.